Hello, my name is David Del Bosco. I am a PhD student at the University of Trento and today I will be talking about our torsion pendulum testing campaign for the LISA charge management system. As you may know, torsion pendulums are unique tools to measure small forces and hence they can be used to test the LISA gravitational reference sensor on ground. At the University of Trento we have two torsion pendulums. The first one is the single mass torsion pendulum that you can see on the left. It's uh, more sensitive, but it's sensitive only to torques because the arm length is very small. The second pendulum is the fourth test mass torsion pendulum in which the test mass is mounted off center in, and hence it's sensitive directly to forces and not only to torques. External forces can be measured Um, from the oscillation of the pendulum via the Newton equation of uh, the harmonic oscillator. The um, acceleration equivalent sensitivity of our torsion pendulum for the ELISA test mass is depicted on the right. At high frequency we are limited to the readout, no readout noise and at low frequency we are limited to real force disadvantages on the torsion pendulum. The characteristic of the our four test mass torsion pendulum facility is that it replicates very accurately the geometry around the LISA test masses. We have at the moment we have the flight model replica of the LISA Pathfinder GRS, a prototype of the Frontier Electronics and a prototype of the LISA chart management device provided by us by the ANFN Romator Vergate Group. The test mass mounted on the pendulum is hollow for weight reasons, but it has a surface finish representative of the, what the uh, LISA test mass will be. It's important to test uh, the technology of the LISA, Lisa uh, electro and gravitational reference sensor on ground. Uh, and the, the only way to do that, as I mentioned before, is with ocean pendulums. With ocean pendulums, we can estimate the noise and the performance on not only the electro but also the front-end electronics and the charge neutralizing device we can investigate many aspects of uh, uh, the mission for example thermal effects the performance of the front-end electronics in terms of sensing tuning calibration and noise overall we can test the charge management device and do full discharge test with representative actuation, injection, and DC fields around the test mass. And we can also test the properties of the sensor in terms of surfaces and stray fields around the test mass. In this presentation, I will focus more on the problem of charge management and a new strategy that was de developed to um, Keep the test mass charge under control. As you may know, floating objects in space tend to charge up because of the random arrival of cosmic rays or solar energetic particles, which being charged, deposits on charge on the laser test masses overall. To ensure the full laser sensitivity, uh, the charge is required to be very small, around plus or minus 70 millivolts to neutrality. In the picture on the right, you can see a simulation what will be the electrostatic force noise if we didn't have any charge management and the uh, tesla's charge uh, will be free to roam up to charges close to one volt as you see um, the um, electrostatic force noise will be so high that will be uh, over the electrostatic um, allocation in the noise budget for lisa and we may also be Close to the Lisa requirement, but as there are other uh, noise sources, we cannot eat up the whole noise budget with this. So we need a charge management device to keep the charge under control. Uh, the qualitative behavior of the charge management system uh, is uh, um, depicted, is uh, represented here the main quantity, the main figure of merit of the charge management system is the apparent yield, which is a normalized current. Um, it's a current normalized by the uv power shining on that we are injecting in the irradiation reference sensor. the apparent yield hence is the uh, ratio of the number of charges moving from the test mass to the electrode housing divided by the photons injected. into the um, emitter dousing it's uh, related to a current divided by a uv power as you see in the picture on the um, uh, right uh, there are two currents compo composing the apparent yield one current coming from the test mass and one current coming from the letter dousing at uh, low uh, test mass voltages the current from the test mass is maximum and the current coming from the electrode housing is zero vice versa at high test mass charges the point in which we have the zero of the apparent yield is called the equilibrium voltage and it's uh, the point at which the charge tends to uh, settle when uh, we have a continuous illumination so after some point starting from any charge on a test mass we will end up here at equilibrium voltage. By tuning the phase and the duration of the illumination, we can set the equilibrium voltage very very close to zero to neutrality. Uh, the behavior of the charge man the charge management can be um, um depicted can be represented by this simple uh, differential equation So, from the equation before, the derivative of the test mass voltage over time is uh, related to the apparent yield multiplied by the UV power that we are injecting into the sensor. Plus, there is a noisy current, and this one is related to the Poissonian nature of uh, um, the uh, arrival of photons per unit time. And moreover, in space, there is a current related to the arriving of cosmic rays and solar energetic particle but here in this presentation we will neglect it because on the ground this is not relevant as you can see close to equilibrium uh, we can linearize with good accuracy the apparent uh, curve that I described you before hence the previous equation simplifies to uh, this other equation in which we define the response time tau As um, proportional to the inverse of the derivative of the apparent yield in the, equil at the equilibrium voltage. This simple equation can be interpreted as uh, the differential equation of an uh, Ray RC circuit drive driven by a noisy current. If we take the equation I showed you before and we transform it in the Fourier domain, we get with this equation. and from here we can derive the am uh, power spectral density of the charge noise um on the LISA test masses uh, uh, depending on the power spectral density of the uh, noisy current that drives this rc equivalent circuit of the uh, lisa gravitational reference sensor a good approximation of the um uh, uh, power spectral density of the noisy current is depicted here so is two times the um, elementary charge multiplied by a rate at which uh, charges move uh, from uh, the electrode to the to the test mass and vice versa so at the equilibrium we have as the charge of the test mass stays uh, the same we have to have that the current flowing the electrons flowing from the test to the electrode housing is equal to the number of electrons the current of electrons flowing to the from the electrode housing to the mass test mass these two currents opposing currents must be the same otherwise we won't be at equilibrium we would be still having a net Uh, current and hen, the, hence the test mass voltage will be changed over time. But since we assume that we are very close to equilibrium, these two currents are equal and opposite. So we can further simplify this by noticing that at equilibrium, in this case, the current uh, from the test mass to the electrode housing it's very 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 close to the saturation current at very uh, low test mass voltages hence we can take this value the amplitude at saturation for the test mass multiply multiply it by the power and hence we have the rate the number of events per unit time um, of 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 uh, uh, photo electrons coming from the test mass to the electrode housing we can take this current and use it also for the um, other current as we are in equilibrium and the two currents must be equal and opposite. From this, from the equation of the power spectral density, we can see that uh, the behavior is the one of a low-pass filter. So if we increase the power, we have uh, a higher uh, shot noise, but we have a lower tau a small uh, higher tau sorry so um, the cutoff frequency of this uh, low pass equivalent filter is higher so as you can see if we are a very low powers the tau is very big and we cannot uh, see that the cutoff frequency but also like the shot noise is very small instead if we go at uh, very high powers we have that the uh, uh, current uh, The shot noise is very high, but the response time, the tau, is relatively small. So we see the cutoff in the data and the flattening of the power spectral density that we expect to see due to um, the um, discharge. So what we want to do with our torsion pendulum is measure the noise i spoke to you about to measure the parasitical density that i was speaking about and how we do that we simply illuminate the test mass in our torsion pendulum for a very long time and at the same time measure the charge uh, over time on the torsion pendulum here i show you two pictures two time series of uh, the ch pressure charge on the torsion pendulum in a case of no illumination on the left and with illumination as you can see if there is no illumination the charge is not scattered and there is a very very low frequen frequency uh, drift on the charge inside we have the illumination we have um, a more scattered time series at low frequency We have a decay, an exponential decay to the equilibrium voltage, which is more or less here, and then there are some fluctuations along this equilibrium voltage plus a very, very low frequency drift. If we take the spectrum of the TM series I showed you before, you can see that in the case of no illumination, the quadrature component of the charge and the in phase quadrature of the charge. are pretty much uh, the same at low frequency. Instead, if we turn on the illumination, we can see an excess charge noise at low um, frequency. So the in-phase component is above the quadrature at low frequency. So we we'll see an excess charge noise when we turn on the illumination. These are some of our measurements that we did illuminating the electro-dowsing. And as you can see, depending on the power, we have a, a different spectra on the left you can see the experimental data and on the right you can see the model that we expect to have for the charge noise if we look individually at the single data series we have that for the data taken at high powers at high UV powers the model noise and the noise actual measured is pretty much uh, Are very close to, the, to one another. Of course, uh, the statistics on these measurements is very small because uh, these measurements take a lot of time. And we have to go at low, very, very low frequency to measure this charge noise. So the measurements have to be very, very long. In order to reach a very low frequency um, with high statistics, we will need a mind bogglingly long measurement, which are not feasible. So if uh, um, the power, the UV power that we are shining using on the to illuminate the electro housing is very high, we have uh, that the model and the data are tightly related to one another. But as we lower the power, this excess noise that I told you before gets smaller and smaller, and we get very very close to the pendulum sensitivity. And hence we see, for example, for the light blue curve. that the model and the data do not match well we have uh, some ideas of what uh, could limit uh, this uh, performance at low frequency first of all the sensitivity of the pendulum is uh, uh, not enough but we also found a very strong correlation between the equilibrium voltage and the position of the test mass inside the electro housing as you can see in the picture here there is a very strong linear correlation and has the test mass in our torsion pendulum cannot stay the whole time in the same position because there is an unwinding of the fiber suspending the test mass so over time we have a very low frequency a very low frequency secular drift of the, um, the test mass position inside the GRS which is unavoidable and as the data i showed you for are also at very low frequency we think that Uh, a part of the excess noise that we measure is due to this effect. We are still uh, trying to uh, investigate and we have uh, we may have in the future a solution to um, subtract this effect and hence uh, reduce the uh, data before to only the drift due to illumination. Overall, um, we can take the data, I show you here, and convert it into the lisa alisa equivalent acceleration on the test mass even if the torsion pendulum um are have been taken at a way higher discharge rates than the one that are expected to for lisa we still see that if we convert them into acceleration with some reasonable hypothesis that is that the stray DC bias is balanced within 5 millivolts and that the Uh, noise on the stray bias is the same as Liza's pathfinder, we have that the uh, force noise induced by continuous discharge is still lower than the electrostatic uh, allocation of, of the noise budget. Hence, uh, this uh, preliminary measure seems to hint that the continuous discharge is possible and the noise is within the limits that we set for LISA. Okay so uh, now I arrive to my conclusions so um, we in this presentation we explored a model to evaluate the excess charge noise connected to the continuous discharge even if the artoshion pendulum sometimes is not sensitive enough to test through, through, uh, very accurately uh, the um, the level of noise in the data uh, due to continuous charge we can still place upper limit and These upper limits are not modeling independent because the geometry around our torsion pendulum our, our the mass in our torsion pendulum is very similar to the one of Lisa. We are still, as we mentioned before, uh investigating an effect to subtract the um, correlation that we see uh, within from of the test mass charge. the equilibrium voltage with respect to the X uh, position of the pendulum to uh, clean up the data from this spurious effect, which will not be present in LISA. And we are still um, uh, developing and th thinking uh, that way to improve the sensitivity of our torsion pendulum to have even better result. I would advise you to uh, see also the pre-coded pre talk by Vittorio Chiavegato, In which uh, uh, he explores some similar measurements with a higher sensitivity torsion pendulum, that is the one test mass torsion pendulum. So, thank you for the attention. And uh, um, if you have any questions, please send me an email or contact me through the conference website. Thank you so much. Have a nice day.